kan sa tuyang syudad na pinamamayuhan kan sa tuyang City Mayor, Mayor Noel Rizal, asin sa tabang man kan sa tuyang Sangguniang Panlungsod na pinamamayuhan ni Vice Mayor Bobby Cristobal. City Councilor Albarizo para sa iyang mensahe. Parang pakanta po siya. Bigla ko Just po rin na algao po sa Gabos, lalo na po digdi sa Saindo po sa Umapon. Naugman po kami na ano yung po digdi, lalo na po palakpakan po ang sa tuyang ginagalangan na alkalde and soon to be Governor Noel Rizal. Hello. Sa Gabos po na kagawad na niyo po digdi, barangay official, sa Gabos po na residente, media, mga pag-iriba po sa media, sa Gabos po, welcome po kamo. Ini po dakulao na, saro naman na dakulao na proyekto kang syudad kang Legazpi, iting pag-promote kang healthy lifestyle. Digdi po, ikakag siguro, i-istorya na lang po ni Alcade kung anong gigibon po digdi, pero this is in consonance po sa mawod kang syudad kang Legazpi na bawat barangay ikwa dapat ki recreation facility. Lalo na po ngunya na mas danta po na sa pandemyang ini kay buwan ta po na ikwa kitang diversion kundi baga ang lalo sa itong kaakian, magkaigwa magki-outlet para may boost ninda kung ano man ang anxiety o kaya ining naging problema ta sa pandemya. So sa liwat po, congratulations po sa Barangay Umapon and welcome po kamo po diri. Salamat po. Thank you po, City Councilor Albarizo. Agadan naman pong mensahe ang nagdonar kang porsyon kan sa iyang daga para sa proyektong ini. Mr. Ram Gumban. Parang pakanta po siya. Diyos maray na aga po sa Indo Gabos. Aram nindo, haluyon tanay ni pigahagad na kaganta digdi kisarong development sa lugar na ini. Lalo na sa sitio Gis, purok tiko-tiko ang Barangay Humapon. So ngunyan, ano masasabi po nindo mga taga kabarangay? Crossing pala. Ano, okay na. So, dahil sa pagtawag sa tuyang padabang mayor, ngunyan, biniglaan makaskason po. So takulaon pong talagang salamat kasi kami nabigla na dinigla man kami ni Mayor na tatawan niya kita ki sarong lugar kung saan kita makapag tara-tara, makapag iguang pag may festa, pag barayliang, kurudalan, takang inod puro permiyaon sa nadigdi sa Madugi. Ngunyan ba na po Madugi ang satuyang lugar. So takulaon po salamat sa satuyang padabang Mayor and sa iyang grupo man, sa iyang Vice Mayor, sa iyang mga councilor, yaon digdi si Kagawad Albarizo, si JP Lee, si Resepa po sa sungay pa. Sorry kung di ko mo-mention. And hali po sa kuyang pamilya, sa kuyang ama na si Teresa Gumban, sa kuyang ina-ama na si Josie Gumban. Ini po hali po ini sa kuyang pamilya. So para po ini sa barangay Tiko-Tiko po. Asit crossing. Iya po. So salamat po sa Indo Gabos. Diyos mabalos po. So kita po paglingawan sa tuyang mayor na iyon na sa tuyang nagtaong kakulaon na tabang sa tuyang po. Thank you po, Sir Ram Gumban. Ngunyan po, agadan naman pong mensahe ang saro sa kagawad kang Barangay Humapon, Kagawad Butit. Salamat ko, tanaimbitaran mga kami digdi. Dahil ba, ini pong proyektong ini, aloy na po na inagan mi kay Mr. Gumba. Sa pakiroon po ni Kang Konseyo, kasabay na po si sa tuyang mabut na kapitan, si PG Ariola. Sa ngunyan po, magkakaigwa na po ito, namundaga na po. Nagpapasalamat po ako kay Mayor Noel Rizal, natawag kita kay Aro ka ng facilities. Ngunyan. Umban family na pinareceive po ini, inakseptar ta na. And sa ngunyan po, nag-appropriate kita para po sa basketball court. And soon, inang magaydig dit ang aning may covered court magkamupig agad ko na ini na magkakita later on tataw po kwanta yan tanganing ko may mga activities digi sa sitio nindo para banga na ang activities kaya para pakanta po giraray ang satuyang donor ang Gumban family. So idaliun tayo ulit kuana bukas ng satuyang outdoor recreation kaya
asahan kan sa tuyang mga kabataan, kan sa tuyang mga Mr. and Mrs. Basta ang importante lang, ingat-ingat kita. And siyempre, gabos pang iba pang mga activities na pinagtagibulig din. Ini po sarong simbolo na ang sa tuyang mga barangay nag-iinguwa na magkaiguwa ang mga recreation facilities. Pasalamatan tamang graray ang man na Diyos na kita na-realisar ini. Siyempre, sa katabangan kan sa tuyang mga lugar, digi sa city government and of course sa barangay. Diyos mabalos, let us start now the groundbreaking. Palakpakan sa po giraray, Governor Noel Rosal! Okay. Ba't ba big promote na ka na? Okay. First salvo. Ay, sa diri kan tiga. Gagawa. Yun. Mamit ka naman.